Nah, teman-teman, tadi kan udah diterbangin berdua ya, si Alex sama si John. Nah, sekarang kita coba terbangin si Alex sendiri. Nah, di sini mau ngetes si Alex. Kan di sini tuh banyak emprit liar ya, karena emprit itu kan tipe burung yang berkoloni ya, alias terbang banyakan. Nah, kalau misalkan si Alex terbang sendiri, terus dipanggil sama piit liar, apakah si Alex mau turun atau enggak? Yuk kita buktiin ya, panas guys. Yuk. Tuh, 2, 3, go! Go. Nah, terbang jauh guys. Coba. Go. Terbangnya bawah Yo. Go. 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 Oke, mantap ke topi guys. Nih mantap. Terbangnya kalau sendiri Alex gak mau terbang tinggi ya. Tapi kalau berdua tadi terbangnya lumayan agak tinggi. Mantap lah, lumayan si Alex nih. Baru gerak lagi guys.